Ҫӗрпӳ районӗнчи Патӑрьелте тепӗр ҫул ҫӗнӗ котельнӑй хута каймалла. Ӑна республика бюджечӗн укҫипе тума палӑртнӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑна ҫитсен паллӑ пулчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл унта муниципалитета аталантарассипе ҫыхӑннӑ канашлу ирттерчӗ. Регион ертӳҫин ӗҫлӗ ҫулҫӳревӗ алӑксем тӑвакан эстет фабрикӑран пуҫланчӗ. Кунта кӑларакан продукцине хамӑр патра кӑна мар, ытти ҫӗршывра та сутаҫҫӗ. Олег Николаев предприятине ҫакӑн пек ҫитӗнӳсемпе саламларӗ. Компани пирӗн регионпа тӗнче шайӗнче тивӗҫлӗ паллаштарнине палӑртрӗ. Пӗрлешӳ ертӳҫине Чӑваш Республикин промышленноҫӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят парса чысларӗ. Кун хыҫҫӑн Олег Николаев Патӑрьелти ӑшӑпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва татса пама вырӑна ҫитрӗ. Ялти котельнӑя 1963 ҫулта хута янӑ. Хатӗрсен 90 проценчӗ кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ, икӗ хуранӗ те ӗҫлемест. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн сӑмахӗпе, кӑҫал шкулсене тата ытти социаллӑ учрежденисене ӑшӑ ҫитереҫҫех, анчах пӳлӗмсенче сивӗ пулать. Олег Николаев уйӑх вӗҫлениччен ҫак йывӑрлӑхран тухмалли сӗнӳсем хатӗрлеме хушрӗ. Паллах, ҫак котельнӑй малалла ӗҫлеме пултараймӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ӑна ылмаштарар эпир. Анчах та ҫакӑн пек тӗллев пирӗн пӗтӗм республикипе тӑрать. Вӑл ӗҫпе эпир халь те тачӑ ӗҫлетпӗр. Ҫак ҫак ӗҫпе пирӗн икӗ икӗ тӗп направлени. Пӗрремӗш вӑл ӗнтӗ эпир хамӑр вӑйпа, хамӑр шухӑшласа хунӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе ҫак пӗтӗм ӗҫе туса пыма ӗнтӗ. Тепӗр направлени эпир иртнӗ эрнере Санкт-Петербург хулинче «Газпром» предприятипе тӗл пулнӑ чухне эпир вӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр, ҫак ӗҫе пӗрле тума май пурри пирки шухӑшласа пӑхма. Енчен те эпир ҫак ӗҫре пӗрле ӗҫлеме майсем тупсассӑн, паллах, эпир пӗтӗм котельнӑйсене кӗскерех вӑхӑтра пӗтӗмӗшле ылмаштарма пултарӑпӑр. Анчах та ҫав-ҫавах та хуть те мӗнле пулсан та ҫак котельнӑйсене эпир пӗтӗмӗшле ылмаштарӑпӑр. Ман шутпа, ҫак ӗҫе эпир сахалтан та вот нумайран та нумайран та виҫ ҫул хушшинче туса пӗтерме пултарӑпӑр. Республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн муниципалитетра пысӑк проектсем пурнӑҫа кӗмелле. Район администрацийӗн ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, халӗ кунта миллиарчӗ-миллиарчӗпе юнашарах иртсе каяҫҫӗ. Сергей Беккер Ҫӗрпӳре Чӑвашри Сӗве хули тума сӗнчӗ. Ҫавна май историпе этнографи центрӗ ярмӑрккасемпе ал ӗҫ ӑстисен картишӗсем пулмалла. Унсӑр пуҫне район ҫыннисен пурнӑҫне те лайӑхлатмалла. Ҫӗнӗ больницӑсемпе шкулсем хута ямалла. Ҫӗрпӳпе юнашар аслӑ ҫулсем иртсе кайнине шута илсе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Мӑҫиччӗ федераци трасси ҫывӑхӗнче агропромышленноҫ паркне тума сӗнчӗ. Анчах малтан ҫӳп-ҫапа ӑҫта пухмаллине татса памалла. Ӑпӑр-тапӑр купи тулса ҫитнипе пӗрех. Сергей Беккер ҫӳп-ҫап тирпейлемелли завод тумаллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитес эрнере республикӑн аталану программин юлашки вариантне ҫирӗплетессине аса илтерчӗ. Виҫҫӗмӗш хут ӗнтӗ ҫак программӑна анлӑн сӳтсе яватпӑр. Пӗрремӗш тапхӑрта эпир ӑна экспертсемпе, тӗрлӗ ҫынсемпе, уйрӑм ҫынсемпе сӳтсе яврӑмӑр. Ҫак сӳтсе явнӑ ӗҫе темиҫе ҫӗр ҫын хутшӑнчӗ ӗнтӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшсене каларӗҫ. Паллах, эпир хамӑр енчен, правительство енчен, муниципалитетсем те ҫак ӗҫе питӗ тачӑн хутшӑнса ӗҫленӗ кашни этапра. Иккӗмӗш этапра эпир ытларах ӗнтӗ ҫак программӑна отрасль аталанӑвӗ енӗпе пӑхса палӑртса хутӑмӑр ӗнтӗ. Вот халь виҫҫӗмӗш этапра эпир ҫак программӑна кашни муниципалитет куҫӗпе пӑхатпӑр. Ҫитес вӑхӑтра республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ документа Аслӑ экономика канашӗвӗн ларӑвӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Унтан ӑна Патшалӑх Канашӗнче ҫирӗплетмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Данилова, Никита Углев.